Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So I'm recording this uh, lecture 3, sorry, lecture for week 7. That should be scheduled at 3 p.m. but I'm doing it now. Okay, as I said last week that I'm going to continue with circles. So let's recall what we have learned from last week punya nota. Sekejap, nak check. Okay. Kalau sesiapa yang tengok ni boleh tolong komen whether dengar tak suara saya, boleh nampak tak skrin saya ya. Okay. Alright. So last week what we have learned for circles adalah how to find the equation, the standard equation of a circle and also the general equation of a circle. So circle akan ada dua types of equation. It's either the standard one, x minus h squared plus y minus k squared equals to r squared. So that's the standard one. And the general one is the x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equals to 0. Yang tu yang general form punya lah. So meaning that when you have your radius and you have your center, you should have no problem in getting the equation of your circle, whether in standard form or in the general form. So there are some few cases that can be asked using circles, but circles ni, as I said, dia ada banyak jenis properties dia. So yang ada dekat dalam muka surat 4 tu is how you find the points of intersection between two circles, how you find the points of intersection between a circle and a line, what is the shortest distance. So there is a formula for shortest distance there. You can also find equation of circle with center through a point. So through a point maksudnya dia memintas kepada point tersebut. And we will also have equation of circle passes through 2 points. Maksudnya dia memintas dekat dua point. So maksudnya dia memintas macam tu lah. Kalau dia kena dekat satu point dia, kita tak panggil memintas. Kita panggil dia touch. Dia tak intersect. Dia touch sahaja kalau dekat satu point. So kalau dekat 2 point, dia memintas lah point tersebut. And also equation of circle passes through 3 points pun boleh juga. So there are many ways that question can ask you about this circle thing, but the most important thing is for you to know how to find the equation in the standard form and also in the general form lah. Okay, that's the first thing that you need to know about circles. And today, what we are going to do is to find the equation of tangent and normal to a circle. So kita recall balik because you already know what is the equation of tangent ni dengan normal ni. Okay, kita tengok apa dia punya lukisan. So let's say when I have a circle, sekejap pen saya. Oops. Okay. Bila dia sebut je soalan tu adalah soalan circle, mesti kena lukis satu bulatan dia macam ni. Okay. So bila kita ada satu bulatan, kita tengok sikit dah bulatan kat sini. Okay. Nampak cantik bulatan kita. Okay, so when we have a circle like this, we definitely will have a tangent. So tangent tu apa? Tangent is any line yang kena dekat circles tu. Kejap. Oh, patutlah. Okay, if I have this line, macam tu. Dia tak boleh macam ni. Dia tak boleh pintas. This is not a tangent line. Ataupun kena dekat center, tak. This is not a tangent line. Tangent line tu dia mesti touch dekat circle. So apa yang saya sebut touch tadi, dia ini intersect, ini intersect, ini intersect. Touch tu dia macam ni. Dia kena dekat
1 point sahaja macam tu. So this is what we call a tangent line to a circle. So this tangent line can be anywhere. Kat sini boleh, let's say kat sini boleh, kat sini boleh. Maksudnya anywhere on the point as long as dia mesti straight line lah. Okay. So itu adalah contoh tangent line. So this is what we call tangent to a circle. So this is your circle. So bila kita ada tangent, dia ada satu garis yang kita panggil normal. So normal ni dia mesti perpendicular dengan tangent. So apa maksud perpendicular? Dia mestilah 90 darjah dengan kita punya dengan kita punya garisan tangent ni. Okey, lagi sekali saya lukis. Oh, dia start kat situ Lepas tu dia tak boleh gerakkan dia. Sekejap. Lagi sekali saya cuba. Oh, kenapa dia sengit? Saya nak lukis dia straight. Okay. Tak apalah, saya lukis biasa je lah tanpa guna ni. Okay, so apa itu normal? Normal ni adalah satu line yang perpendicular. Tak kena pula kat center tu. Lagi sekali saya cuba. Normal adalah satu line yang perpendicular dengan ni, tak straight. Okay, perpendicular dengan kita punya tangent. So ini kita panggil dia sebagai normal. Bukan normah, normal. Okay, so dia mesti kena dekat tangent, dia mesti perpendicular dengan tangent dan dia mesti kena dekat center of the circle. So nama dia normal, tangent normal. Dan dia ada satu properties yang awak kena tahu. M tangent adalah darab M normal. Kita dapat dia sama dengan negatif 1. So I believe you already know this. Masa belajar dekat sekolah dulu dah cikgu awak pernah ajar dah. Bila kita darabkan kecerunan untuk ini dan yang perpendicular dengan dia, hasil dia adalah negatif 1. So itu kaitan antara tangent dengan normal. So this is a very important thing for you to note. Okay, kita tengok macam mana kita nak cari equation. Tadi kita dah tahu dah tangent tu siapa, normal tu siapa. Now kita nak cari equation of that tangent and normal to the circle. Okay. So ini saya bagi definition dia. Tangent adalah circle, a line that touch the circle. Dan normal pula adalah line yang perpendicular dengan tangent tadi. Ini adalah formula untuk cari gradient. Dan ini adalah property yang saya cakap tadi. Gradient of normal darab gradient of tangent is equals to negative 1. So untuk cari equation of tangent dengan equation of normal ni, kita guna kaedah y minus y1 equals to mx minus x1. So you have learned this in school to how to find a straight line punya graph, atau awak dah pernah belajar dalam fizik macam mana nak cari equation y equals to mx plus c. So this is what we gonna do here. Okay, so kita tengok satu contoh ni. Dia cakap find the equation of tangent and normal line to the circle x squared plus y squared plus 5 at the point negative 2, negative 1. Okay, so kita tengok dekat sini. Kita ada satu equation of circle. Kita nak cari equation of tangent dengan equation of normal dia. So syarat untuk cari equation of tangent dengan equation of normal dia, okay, kita mesti tahu dia punya kecerunan sebab formula yang kita nak gunakan adalah y minus y1 equals to m x minus x1 macam tu. So y1 dengan x1 ni tak ada masalah, adalah any point on the line. So kita dah ada bagi point kat sini. Yang masalahnya adalah untuk kita cari kecerunan ni. So kita tengok apa yang dia bagi dekat kita. Dia bagi kat kita circle tu punya equation. So we have equation of circle x squared
plus y squared equals to 5. So, bila kita dapat equation of circles ni, kita tahu bahawa dia punya center untuk equation of circle ni, ingat equation of circle punya formula adalah x minus 0 squared plus y minus 0 squared equals to r squared. X minus h squared plus y minus k squared equals to r squared. Ni h, ni k. So, nak menunjukkan bahawa kita punya h dengan k adalah kosong dan kosong lah. So, kita punya center untuk equation of circle kita ni adalah 0, 0. So, this is your center. With center 0, 0. Okay, ini satu maklumat yang kita dapat daripada kita punya equation of circles ni. Lagi satu yang kita boleh dapat daripada sini adalah dia punya radius. So, radius is equals to square root 5. Sebab kat sini 5. This is r squared. R squared equals to 5, meaning that r equals to square root 5. Okay. So, apa maklumat yang kita boleh dapat kat sini? Kita tak nampak kalau kita tak lukis dia. So, make sure kita lukis kita punya circle. So, we have our circle here. Okay, boleh pun bagi kecil. Okay, dia kata, this is the circle. This is the circle. X squared plus y squared equals to 5. This is our circle. And dia kata find the equation of tangent and normal to the circle at the point negative 2, negative 1. So, dekat atas circles ni ada banyak point. Tapi point yang dia nak suruh kita cari normal dengan tangent tu adalah dekat negative 2, negative 1. So, let's say this is your point, negative 2, negative 1. Saya besarkan sikit awak punya circle ni. Okay, saya besarkan sikit So, kita punya point ni adalah negative 2, negative 1. This is what is given to us. Dia suruh kita cari equation of normal dengan tangent. So, lukis. Ini is your circle. So, how is the normal? Normal tu saya kata dia mesti perpendicular dengan equation of tangent yang kita ada dekat line ni. So, if I have this tangent, kenapa dia tak nak? Kenapa line ni dah terpadam semua? Kenapa line ni tak memberi kerjasama dengan saya? Oh Allah. Okay. So, saya nak lukis dia punya tangent. Tak straight, tak apalah. So, ini kita panggil dia punya tangent line. Dan ini kita panggil sebagai dia punya normal. Ingat, normal tu dia mesti lalu dekat dia punya center, which is 0, 0. So, apa yang kita boleh cari information dekat sini adalah dia punya kecerunan. Daripada saya tanya awak, baik saya tolong jawab terus. Apa yang kita boleh dapat dekat sini adalah kecerunan M untuk normal. Macam mana saya tahu saya boleh cari M untuk normal? Sebab saya tahu formula untuk cari M, which is the gradient, adalah y2 minus y1, negative 1, ni negative 1, minus 0 over x2 minus x1, negative 2 minus 0. So, gradient untuk normal adalah 1/2. So, bila saya tahu gradient untuk normal adalah 1/2, boleh tak saya cari gradient untuk tangent? M tangent? Boleh. Sebab apa boleh? Sebab saya tahu M normal darab M tangent dapat negative 1. So, M normal tadi saya dah dapat 1/2. So, M tangent darabkan dengan 1/2. Kita akan dapat gradient untuk tangent, M tangent adalah negative 2. As simple as that. So, kita dah dapat gradient of normal, kita dah dapat gradient of tangent. Based on our information here that we have,
kita ada 2 point ni. Okay, saya ulang lagi sekali. Bila saya lukis, kita nak equation of tangent dengan normal dekat point ni. Okay, this is the line that we want untuk cari ia punya equation of these two line. Kita nak cari equation untuk dua line ini. Okay, the problem is untuk cari equation untuk line tangent ni, kita perlukan cari dia punya gradient. Untuk cari equation untuk line normal ni, kita perlu cari dia punya gradient. So gradient siapa yang saya boleh dapat dulu, tangent ke normal? Jawapan dia saya boleh dapat gradient untuk normal sebab saya ada 2 point dekat atas normal line saya. Untuk tangent pula saya tak ada. Saya tak ada 2 point. Untuk cari gradient mesti ada 2 point. Untuk tangent saya ada 1 point je. Macam mana saya nak tahu dia punya gradient? So that's why lah saya dapatkan gradient untuk normal dulu tadi. And then saya dapatkan gradient untuk tangent. So once kita dah ada gradient untuk normal dengan tangent, dapatlah kita cari equation of normal dengan equation untuk tangent. So equation ni yang dia suruh cari ni. Equation of normal, formula dia tengok ni, y minus y1 equals to m normal x minus x1. Y minus, okay, so y1 dengan x1 ni merujuk kepada any point on that line, any point on the normal, any point on the tangent. So kita nak cari equation of normal tadi dekat point -2, -1. So this will be our x1 and this will be our y1. Okay, so y minus -1 equals to m normal 1/2 x minus -2, like that. So y plus 1 equals to 1/2 x plus 2. So y equals to half x plus 1 minus 1 is plus 0. So jawapan untuk equation of normal adalah y equals to half x. Okay, ini baru equation of normal. Soalan tanya equation of tangent and normal. So boleh tak kita cari equation of tangent? Boleh, tak ada masalah sebab kita ada dia punya gradient tadi, dapat -2 tadi. So lagi sekali, macam mana kita nak cari equation of tangent? Equation of tangent sama formula dia, y minus y1 equals to m tangent x minus x1 dekat point -2, -1. So kalau awak perasan daripada gambar ni, -2, -1 tu memang ada lalu dekat tangent, ada lalu dekat normal. Of course lah, sebab soalan tu memang suruh kita cari tangent dengan normal at this point. So y minus -1, apa beza dengan yang tadi? Beza dia adalah kecerunan yang kita gunakan. The gradient that we use here is for normal. The gradient that we use here is tangent. So gradient for tangent yang kita dapat tadi adalah -2. -2 x minus x1 kita. So x1 kita adalah -2. Right, so we have y plus 1 equals to -2x. This is plus 2 darab dengan -4 jadi -4. So we have y equals to -2x minus 5. So this is your equation of tangent and this is for equation of normal. Okay, so dah dapat dengan cara kita cari dulu tadi gradient of normal dengan gradient of tangent. Okay. Okay, kita tengok pula soalan yang seterusnya sama, which saya nak minta awak try buat sendiri tapi saya guide lah. Okay, so dia dah bagi kat kita satu equation of circle. So ingat saya kata hari tu, bila kita ada equation of circle, apa yang kita boleh dapat daripada sini adalah dia punya center dengan dia punya radius. So dua benda ni kita boleh figure out daripada kita punya equation of circle tu. Okay, now it's given to us
x squared plus y squared minus 8x plus 6y plus 8 equals to 0. So, kita boleh cari kita punya 2g is equals to negative 8, g equals to negative 4. 2f is equals to 6, f is equals to 3. So, center is negative g, negative f, which is 4, negative 3. So, this is one information that you already found your center. And you can also find your radius. So, ingat radius, kita boleh cari, kita tak cari radius pun tak apa dalam soalan ni, tak apa. Kita tengok. So, you can also find your radius lah guna formula. Radius. Nak cari pun tak apa, tak ada masalah. Radius equals to square root of g squared plus f squared minus c. So, kita ada 4 tambah lepas tu 16. 16 tambah 9, 25. 25 tolak 8. 17. Square root 17. Macam tu. Tapi kita tak guna pun radius kat soalan ni. Yang penting kita nak center. Tapi bila dia bagi information, equation of circle ni kita boleh cari dua benda ni lah. So anyway, kita nak cari equation of tangent and normal to the circle. Okay, saya selalu pesan kat student saya, bila awak blur dengan soalan circle tu, the first thing that you need to do adalah draw. Tak susah pun draw circle. Sebab daripada awak draw tu, awak boleh nampak what we actually want to find. Kenapa oval pula ni? Saya nak circle. Okay, so this is your circle, which you already have your center just now. And it asks for the equation of tangent and normal to the circle at the point 3, 1. So, 3, 1. Dekat mana 3, 1 tu? Let's say lah 3, 1 tu dekat 3, 1. Contohnya kat sini. It can be anywhere sebab kita tak buat kita punya paksi X dengan Y. Okay, so kita tak nampak dekat mana 3, 1 tu. So, it can be anywhere. Tapi dia mesti berada dekat atas circle ni lah. And from here, it asks for the equation of tangent. Saya lemah betul nak lukis straight line. Apa hilang? Kenapalah saya pilih point yang susah untuk saya lukis. Serius lah susahnya nak lukis. Ini adalah kita punya tangent dan ini adalah kita punya normal. Jadi pun. So this is your tangent just now. And this is your normal. So, kita nak cari equation untuk dua straight line ni. So, that's why kita kena pakai formula y minus y1 equals to mx minus x1. So, awak pun tahu ini adalah formula untuk kita cari equation of a straight line. Tapi dengan syarat kita mesti ada dia punya gradient. So, nampak tak kat sini? Kita dah ada kita punya center. Which saya dah carikan tadi untuk awak for negative 3. So, kalau saya zoom in, can you find the gradient for this normal? Sebab awak dah ada dua points kat sini. Boleh tak awak cari gradient untuk normal? Okay. So, try cari gradient untuk normal. And then, saya minta pula awak cari gradient untuk tangent. So, daripada sini, awak akan dapat gradient untuk normal, gradient untuk tangent. Lepas tu, tolong cari equation. Saya salah ejak equation kan tadi. Equation tangent dengan equation normal. Okay, step yang sama. Awak cari equation of tangent dengan normal ni guna formula ini. Apa yang membezakan dia adalah dia punya gradient of normal dengan gradient of tangent. Tapi point dia tetap sama sebab dia nak dekat 3, 1. Meaning that this will be your x1, this will be your y1. So akan awak masukkan je lah, this one is your x1, this one is your y1 like that.
Okay. So nanti awak akan dapat jawapan equation of tangent negative for equation of normal negative 4x plus 13 dengan equation of tangent 1 over 4x plus 1 over 4. Saya tak tulis kat situ. Saya harap awak dengarlah apa yang saya cuba sampaikan tu. So ada lagi 2 soalan dekat bawah tu yang saya minta awak try buat. Find the equation of tangent and normal to the circle at the point. Okay, first sekali adalah awak cari dia punya center, because once you have your equation of circle, dia tak minta apa pun, awak boleh cari awak punya center dengan radius. Awak tak tahu lagi soalan dia apa. Okay, tapi bila dia automatic tahu, bila dia bagi je equation of circles ni, kita tak automatic tahu, kita boleh cari dia punya center dengan radius. Sebab pakai ke tak pakai tu lain cerita, kemungkinan kebarangkaliannya sangat tinggi untuk kita pakai. So memang kita boleh cari automatic. Nampak je soalan? Cari terus kita punya center dengan radius. Okay. At the point 2, 3. So sama step dia macam tadi lah. So this will be your x1, this will be your y1. So bezanya tadi dengan soalan-soalan atas ni adalah what is your gradient. Okay. Seterusnya. Kita tengok, okay, soalan D ni lain sikit. Okay, dia kata, a circle has a tangent 3x minus 2y plus 5. Okay, so kita pun buat satu circle. Saya kata soalan circle je, tolong lukis circle supaya awak nampak sebenarnya apa yang soalan tu nak kita buat. Okay, so this is your circle. Dia kata, a circle has a tangent 3x minus 2y plus 5. So kita ada satu tangent to the circle. Okay, macam tu. Saya nak colourkan dia warna hitam lah. So, warna hitam ni adalah tangent saya. Dengan dia punya equation of this tangent adalah 3x minus 2y plus 5. Okay. At 1, 8. So, maksudnya yang dia kena dekat sini adalah 1, 8. So, this is how kita lukis berdasarkan information yang dia bagi. And its center is on the line. Okay, so this is your center pula. Center is on the line. So center berada pada line 7x plus 3y minus y. Meaning that kita ada lagi satu line. Kena dekat center tu. Line tu nama dia, equation dia adalah, line ni saya nak warnakan dia warna hijau. Okay. 7x plus 3y minus 1. So this is two line that we have. Dia kata find the equation of the circle. So macam mana nak cari equation of the circle? Awak mestilah tahu, dia nak tahu equation of circle sama. Kalau kita ada equation of circle, kita tahu dia punya center and radius. Maksudnya nak cari equation of circle, mesti kena tahu dia punya center dengan dia punya radius. What is the center? And what is the radius? Meaning that daripada information yang kita ada ni, kita nak cari dia punya center dengan radius. Okay. Satu. Apa yang saya nampak dekat sini adalah kita boleh cari dia punya equation of tangent. So equation of tangent kita ada dekat sini sebab this is the line that touch 18.18. So dan dia sebut tadi ini adalah dia punya tangent. So equation of tangent kita tulis balik, equation of tangent is 3x minus 2y plus 5 equals to 0. So kalau awak tak nampak ini in terms of y equals to mx plus c, kita susun balik. 2y is equals to 3x plus 5. And y equals to 3 over 2x plus 5 over 2. So can you see what is your gradient? So ini kalau awak perasan ini adalah y equals to mx plus c. So m adalah gradient yang merujuk kepada
3/2. So, apa yang saya dapat daripada sini adalah M tangent is equals to 3/2. Meaning that I can easily find my M normal, gradient untuk normal. Gradient untuk normal adalah negatif 2/3. Macam mana cikgu tahu? Sebab kita tahu M tangent darab M normal sama dengan negatif 1. So once kita dah ada salah satu ni, kita tahulah satu yang lain ni. Okay. So daripada sini, bila kita dah tahu je M untuk normal ni, we definitely can find our equation of normal. So equation of normal ini sebenarnya adalah reverse process punya soalan. Kalau tadi dia bagi equation of circle, the point, and then dia suruh cari equation of tangent dengan normal. Sekarang sebenarnya dia bagi dah kat kita equation tangent dengan equation of normal. Lepas tu dia suruh cari equation of circle pula. Okay, so equation of normal, kita ada y minus y1, which is 8, equals to m normal negative 2/3 x minus 1, our x1 here. Okay, so bila saya kira, saya dapat y equals to negative 2/3 x negative 2/3 tambah 2/3 tambah 8, so plus 26/3. So untuk tahu the center of the circle, sebab kita sebenarnya nak cari equation of circle, mesti tahu dia punya center dengan radius, adalah dengan cara this is the normal that we have from here. So saya lukis dekat awak. So what is this line ni? Ni adalah line 3y equals to negative 2x plus 26 ni. Kat mana line ni sebenarnya? Line ni adalah normal kepada tangent kita tadi. So this is our tangent just now. Our normal ini adalah 3y equals to negative 2x plus 26. So what we know here, we know that the center that we actually want to find is, nampak tak apa dia kat situ? Center is the apa? The intersection between. Kalau awak nampak kat sini, between siapa? Yang warna hijau ni. Between 7x plus 3y minus 1 dan juga yang warna biru. 3y plus 2x minus 26. Ni. Okay. Equals to 0. Ni. Equals to 0. Question mesti ada equals to apa ya anak-anak? Okay, so this one, this equation and this equation. Yang ni saya cuma bawa 2x ni bawa belah sana, 26 bawa belah sana. Okay, these two equation, yang warna hijau dengan yang warna biru. Kita nak cari dia punya intersection point dia, which is the center just now. So macam mana nak cari dia punya intersection point? Kita buat simultaneous equation lah, of course, intersection. So we do simultaneous equation, we solve simultaneously. Kita kata 3y plus 7x minus 1 equals to 0. Equation yang pertama. 3y plus 2x minus 26. Equation yang kedua. So kita tolakkan dia. So kita guna elimination method. Kita dapat 25 equals to 0. So x equals to 25 bahagi 5 negative 5. Macam tu. So x equals to negative 5 can be found the value of y. So when x equals to negative 5, kita masukkanlah dalam ni, kita akan dapat y equals to 12. So kita dah dapat sebenarnya dia punya center, meaning that the center of this circle that we want to find is negative 5, 12. Okay, so that is one thing.
And another thing, we need to find the radius. So once we have the center, which is -5, 12. Okay, kalau saya zoom in sikit dekat sini. Okay, so siapakah radius? Radius adalah line yang kalau saya boleh katakan ni. This is radius. Boleh tak awak cari radius dengan cara cari distance between these 2 points. So we have 1,8. Kita ada 1,8 dengan -5, 12. Okay. So kita nak cari distance dia. So kita pakai formula distance lah. Okay, apa pula formula distance? So R is equals to square root of 8 minus 12 squared plus negative 1 minus 5 squared. So kita ada 8 tolak 12, 4 kuasa 2, 16. Plus, so kita ada square root 52. So this is our R. So how to find our equation of circle? So kita dah ada center dan kita dah ada radius. So we can write down our equation of circle is equals to x minus 5. So x plus 5 squared plus y minus k, y minus 12 squared equals to r kuasa 2. So r kita adalah square root 52, which we can write it as 52. R kuasa 2 sama dengan 52 lah. Sebab r sama dengan square root 52. So r squared is equals to 52. So this is the equation of the circles that we want to find. Okay, so this is a bit tedious sebab awak takkan boleh hafal the step. Macam awak buat integrating factor, yes, you can hafal the step. The step is all the same. Bezanya adalah variable, nombor dengan integration apa awak nak buat. Different thing about circle is, as I said, it can ask you many types of question because circles has many properties. Dia ada perpendicular, bisector, shortest distance, diameter, radius, center, tangent, circle. So one thing that you need to master this circle question adalah you have to remember all the concept of the circle. Contohnya macam yang saya kata tadi, bila dia minta the equation of circle, what you need to focus is you have to find its center and its radius. And the next thing that you need to do is to pindahkan semua maklumat yang dia bagi ni ke dalam bentuk lukisan supaya you nampak what you actually cari sebenarnya. So question D, I know that it is quite tedious for some of you. So lepas you dengar explanation I ni, try buat soalan D ni sendiri, refer, lepas tu try lagi buat sendiri, refer, try lagi buat sendiri supaya awak faham what is actually the tangent, what is actually the normal, what is actually the equation of tangent, what is actually the equation of normal. Kenapa normal? Mesti kita boleh dapatkan pula dia punya center because it must be passing through the center. Kenapa tangent boleh jadi dekat situ? Because it must touch one of the points on the circle. Dia tak boleh intersect, dia mesti touch sahaja. So this is the concept of tangent dengan normal. So try buat soalan D ni berulang kali supaya you get the concept of this tangent and normal. So saya punya solution dekat sini lebih teratur lah. Benda yang sama, cuma dekat sini saya punya tulisan tak cantik dan conteng-conteng macam tu. So nanti boleh tengok dekat sini. Okay. The next things that you have to know. Sekejap tengok aku apa. Okay, ada lagi 10 minit. The next thing that you have to know is finding the length of a tangent from a point to a circle. So bila soalan tu sebut find the length of the tangent, so dia tak minta equation of the tangent. Sebenarnya dia minta dia punya length panjang from the point. Dia tak sebut at. Kalau awak tengok soalan atas tadi, dia kata find the equation of tangent.
At the point. So, ada beza At the point dengan from the point. At the point maksudnya point tu berada dekat atas circle. Tapi bila disebut from the point tu berada di luar circle. So, the grammar must be correctly put dalam soalan tu lah. So, ini adalah gambar yang kita akan buat. So, kita tengok example 9 tu. We have a question of a circle. So, bila saya sebut je ada circle, we draw that circle. Okay, when we draw that circle, what we can find from its equation is of course its center and its radius. Okay, kita tengok dekat sini. Dia punya equation x squared plus y squared minus 2x minus 8y is equals to 8. So we have 2g equals to negative 2g is equals to negative 1. 2f is equals to negative 8, f is equals to negative 4. Macam tu. So, center is negative g, negative f, meaning that center is 1, 4. So, this is what we have here. This is our center. Okay, 1, 4. When we can also find our radius. So, radius in this question is radius. Square root of 1 squared plus f squared 16 minus 8 minus 8 minus negative 8. So, plus 8 dekat situ. So, 17 tambah 8, 25 square root 25 lah. So, radius is 5 for this question. So, you have your center and you have your radius. How? Because simply we have the equation of the circle. So, this is our center and this is our radius. And the question asks you to find the tangent from the point 6, 7. Okay. 1, 4, 6, 7. Okay, let's say saya nak padam sikit saya punya circle ni. Saya nak lukis cantik sikit kat sini. Hello? Hello? Mana saya punya circle? Hilang dah. Okay, tak apa. Lagi sekali saya lukis circle tu. Okay, so this is our circle. And we have our center. This is our center. 1. Sekejap. Saya nak tulis. Kenapa tak bagi tulis? This is our center. 1, 4. Our radius 5. And it says they want the tangent from the point 6, 7. So, kat mana point 6, 7 tu is anywhere tapi dia bukan dekat atas circle sebab dia kata from. Okay. So, this is 6, 7. So, dia kata dia nak length from the point 6, 7. 6, 7 tu dekat luar. Dekat luar kita punya circle. So, if we draw the tangent, this is the tangent that we want. So, let's say this is 6, 7. 0.67 kita. Okay. So, from here, dia nak garisan. This is our radius. Okay, setuju This is our radius. This is the length that dia nak tu. So, this is the length of the tangent. So, nama pun length of the tangent mestilah dia berada dekat atas tangent. Bukan dekat atas garisan ini. Ini adalah garisan hypotenuse. Kalau awak perasan ini adalah garisan hypotenuse. Macam mana saya tahu ni garisan hypotenuse? Because this is your tangent. This is your normal. And tangent dengan normal dia mesti perpendicular. So, bila kita membentuk satu segitiga bersudut tegak ni, this isosceles triangle, this right angle triangle, the distance that we produce here, it must be its hypotenuse. So, can we find what is the value of this point AC?
This is our center C. This is point A just now. Can we find what is the value of AC? Of course, we can find AC using the distance punya formula. So, formula distance adalah 6 minus 1 squared plus 7 minus 4 squared. So, it's equals to 5 kuasa 2 tambah 7 dalam 4, 3 kuasa 2, 9. So, it's square root 34. So, what is the value here? Is square root 34. What is the value for your radius? Radius is equals to find. So, when we want to find the length, we can use the Pythagoras theorem. So, length of the tangent. So, we know that this is, let's say, I namakan dia D. So, R squared plus D squared is equals to AC squared. So, AC kita dah tahu square root 34. So, kalau AC squared dia adalah 34. R kita dah tahu 5. So, kalau R squared dia 25. So, kita nak cari D ni lah. D, length of the tangent tadi. So, D squared is equals to 34 minus 25, which is 9. Square root 9 is plus minus 3. Since this is a distance, we take the positive one, which is 3. So, the length of your tangent is 3 macam tu. So, itu sahaja untuk length of the tangent. Hanya guna theorem Pythagoras, tapi you mesti tahu macam mana nak lukis ni lah, and how to actually, sebab saya tak hafal. Saya mesti lukis supaya saya faham dekat mana saya punya length of the tangent that I actually want to find. Okay. So, boleh try cari length of the tangent untuk soalan B dengan C. Saya bagi dekat sini. Ini jawapan dia square root 41. Dan ini jawapan dia square root 17. So, itu sahaja daripada saya. Okay, boleh awak try buat length of the tangent ni. The next lecture, kita akan masuk ellipse dengan parabola. So, itu sahaja daripada saya. Thank you everyone and Assalamualaikum.